Ok, felis anochi un bia mas pa kada un di nos. Nos ta kontentu ku nos por a bini huntu un ratu pa nos studia. Nos basa un lito sin ya. Hopi hopi. Yes. Nou nos kuminsá ku un palabra di orashon. Nos resa. Tata Santu, nos ta yama bo danki pa e anochi aki, Tata. Ta ku nos por, na e momento ku nos bai abri bo palabra, asina nos por studia huntu, Señor. Kita tur distraccion, Señor, ku no por stroba nos na e momentonan aki, Señor, pa por capta bo palabra, asina ku nos por ta enfoká riba loke bo palabra ta bai siña i bisa nos. Awor ku nos ta bai den dje, bo Spiritu Santu guia nos, pordoná nos faltanan, Señor, nos ta pidi den nomber di Jesus. Amen. Ok, bueno, nos ta bai wak ku nos por terminá e iglesia di Sardis, eigenlijk kinan nos a keda, e de lastu parti, pa asina nos por drenta Filadelfia, e penúltimo di e shete iglesianan. Dus, tòg mi ta kere ta bon pa nos lesa tòg atrobe, ya ta basta dia pasa ku nos no a kontinuá. Ok, tin ruman ku ke lesa Revelashon tres, un te ku tres, anto un ruman kuater te ku seis. Bonochi. Bonochi. Revelashon tres, unu te ku unu te ku tres, to? Yes, si, si, si. Anto un otro ruman ke resa kuater te ku seis. Kòrda share e link, share e link pa mas i mas, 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 mas hende por subi. Mi ta resta esun otro ku ta sigui. Ok. Ta kuater te kuantu? Kuater te ku seis, si. Danki. Ok, dal bai no met mira. E ta bisa, I skirbi na e iglesia, i skirbi na e angel di e iglesia di Sardis, Esun ku tin e shete spiritunan di Dios i e shete streanan ta bisa, Mi konosé bo obranan. Mi konosé bo obranan ku bo ku bo tin e nòmber di ta bibu, ma bo ta morto. Spièrta i fortalesé kosnan ku a keda, ku kasi a muri, pasobra mi no a haña ku bo pasobra mi no a haña ku bo obranan ta perfekto den bista di mi Dios. P'esei kòrda loke bo a risibí a tende, i tene i repentí. P'esei si bo no spièrta, lo mi bini manera un ladron, i lo bo no sa ki ora mi ta bin riba bo. Amèn. Amèn. Tin anto? Sí, hermana ta sigui, Janine, Janice. Sí, mic ta Ya será. esa hermana su mic ta será. Sí, hermana su mic ta será ahí. Y sabe mic, cuando hermana continúa. Of kumisa, mi usa. Ok. Mira, por ta tin problema que mic. E ora ei. Ok, mi ta lese. Sorry, bisa mi otro be? Ki versículo? 4 te ku 6. Di Revelashon? 3. E ta bisa, Ma bo tin algun hende na Sardis ku no a mancha nan paña i nan lo kana ku mi na blanku bistí, pasobra nan ta digno. Esun ku vense lo wòrdu bistí na paña blanku, i lo mi no kita su nòmber for di e buki di bida, i lo mi konfesá su nòmber dilanti di mi Tata i dilanti di su angelnan. Esun ku tin orea lag'é tende loke e spiritu ta bisa e iglesianan, i skirbí na e angel di e. Te ku kuantu mi tin lesa? Te ku seis, te ku seis e ta. Ya. Mara mi djis un rato, si, mara. Mm. Yes, maar weet je, yes. Familie bin bek. Ahí por sigui. Sí. Ja. Sí. Ja. Dus manera nos a bisa um, akinan. Danki pa lesa. Even ku het mira. Ok, dus akinana nos a mira e kondishon uh, den e versnan promé. Um, Dios te Hesus te bisando eigenlijk di e iglesia aki, den e tempu ei, di kual ta konta tambe pa nos tempu, ku tin e nòmber Ok, di ta parse, den e nòmber ku ta bibu, pero eigenlijk e ta morto. Djis pa mi kue un, un repaso chikitu. E iglesia aki ta e iglesia di Reforma, ok, e iglesia ku a kuminsá um, haltu, el a kuminsá bon na diesinku dieshete, uh, Martin Lutero a kuminsá ku e protesta, nos tur ta kòrda, kontra e sistema katóliko den e tempu ei, sistema papal, pasobra di mes nan tabata tin hopi, kon se bisa ku ei? Ya, laga nos bisa mandamentunan di hende en plats di e palabra di Dios. Dus e ora ei, ora Martin Lutero a mira ku hopi dje kosnan no ta kuadra, despues ora el a papia ku nan, nan ke tende, dus el a kuminsá protestá kontra e kosnan robes ku ta hasi. Dus el a kuminsá zuiver, el a kuminsá ku protestando kontra e abusonan ku ta tuma lugá tambe di poder i otro abusonan den e iglesia ku eigenlijk Martin Lutero tabata parti di dje. Anto e ora ei Dios ker a règt e kaminda bèk, pero un dado momento e reforma, e protesta a bin stagna, ke el a bin el a bin para. Anto e iglesia bira friu, e iglesia no no a sigui krese mas. Ok, esta e iglesia di Sardis. Ok, p'esei Dios a yam'é na arepentimentu pasobra e e reforma para. Anto awe ta e mesun kos, mi rumannan, ku e iglesia di nos tambe mester un reforma, mester un revivamentu. E mester bai bèk na su prinsipionan, bai bèk na e pilarnan. Right? Anto Dios ta yama meskos ku el a yama einan. Ok? Pero ok, mi ta bula esakinan so ya nos a touch nan kaba dia pasá. Ok, Sardis, djis ku ekinan, nos ta mir'é. Um, ya, kinan bo ta mira. Dus, um, ta men di diesinku dieshete te dieshete 98 akinanan e iglesia di Sardis su añanan ta. Dus, di e tempu i p'e tempu ei, diesinku dieshete pa dieshete 98, el a reina te na e morto òf e e echo ora ke e papa a wòrdu kohi presu i nanan finalmente e iglesia di Sardis tambe yega. Anto despues a bini e iglesia di Filadelfia. Pero oke, dus nos a touch varios parti kaba, anto ora mi ta bai den un otro parti. Nos mester tin nos Beibelnan, anto asina ei nos ta bai studia pa konkluí e iglesia di Sardis awenochi. Oke, ban wak e ora ei pa nos dirigí nos mes e ora ei, segun nos a dirigí nos mes na iglesia di Sardis, nos ta bai analisá algun aplikashonnan di Hesus tambe, pasobra el a bisa e ta bin manera un ladron. Oke, dus nos ta bai wak e ora ei kiko tur esakinan ta nifiká. Oke, laga nos wak e ora ei Promé Tesolisensenan 5:2. Laga nos bai einan. Nos ta bai analisá Hesus biniendo manera un ladron. Nos ta bai wak kiko e ta bisa nos akinanan. Oke, ban wak. Yes, nos tin nan, promé Tesalonicensenan. E ta kuminsá un tiki slow, despues nos ta kue un tiki speed. Nos ta yegi nan, promé Tesalonicense. Dale se. Ok, kapítulo 5, versíkulo 2. Aha, mi ta lesa un bai kue dos. Ok. Por? Sí, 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 por, dal bai. Awor, tokante di e tempunan i e épokanan, rumannan, no tin mester di skibi boso nada. Dikon? Pasobra boso mes sa masha bon ku e dia di Señor lo bin meskos ku un ladron na anochi. Ok. Ke men e dia di Señor? Ke ora bo tende e dia di Señor, E ta sende un lus den bo mente eigenlijk, ku ta un dia speshal, un momento speshal, algu speshal ta bay sosodé. Anto e ta konekt'é akinanan ku e dia di Señor biniendo manera un ladron. Oke, anto yora nos ta bay wak tambe kiko e dia di Señor aki ta enserá, kiko e ta. Nos bay ora ei den Sonfonías kapítulo unu, Versíkulo shete. Un buki ku hopi be kasi bo ta lubidá mes ke ta ei den Beibel, pero e ta ei. Sofonías kapítulo unu. Ok? Sofonías unu i versíkulo shete. Ban wak e dia di Señor ei, kiko ta kome, kiko ta bebe. Mi a mi por e numa? Sí, dal bai numa. E ta bisa, am, keda ketu dilanti di Señor Dios, pasobra e dia di Señor ta serka, pasobra Señor a prepará un sakrifisio, El a konsegrá su invitadonan. Mm. Ok. Pero awor nos haña un hint mas. Ke men di e dia di Señor Nos a, nos a comprende tambe yori cu e ta dilen tambe cu Hesus biniendo manera un ladron. Anto akinan e ta splicando tambe cu tin kico. Kico el a consagra? Su invitadonan. Ok, el a prepara un sacrificio, el a invita, el a consagra su invitadonan. Tin un mic a abri. De quiere sin... Ok, mute. Ok. Pregunta. Sí? Ponía cuánto ta ta ahora, Steven? Capítulo 1, versículo 7. Ok, danki. Sí. Ok. Dus e ta, e ta papinan tambe di e dia di Señor. Anto e ta bisa e ora ei ku e ta konsagrá su invitadonan. Ok, tremendo. Awor dikon, e pregunta ta bin awor, dikon Hesus lo kastigá hende den e dia ei? Tin ruman ku resa versíkulo ocho, den e dia di Señor, versíkulo ocho. Versíkulo ocho ta bisa, Anto lo sosodé ku riba e dia di sakrifisio di Señor lo mi kastigá e prensnan, e yunan di rei i tur ku ta bisti nan mes ku bistinan stranhero. Hey, ke nan wantura dus e invitadonan ku tin e bistinan stranhero, nan ei ta wòrdu kastigá. Ke mayor ei Nos tin ku wak e ora e dia di Señor ei ta, ta tin, òf mihó bisa, tin un nesesidat pa tin un sierto bistí den e dia di Señor. Right? Ok. Asina leu e ta, e ta, e ta komprendí bo asina leu? Amen. Ok. Bueno, bistinan stranhero. Nos ta bai sigui wak. Ok, dus e ora nos ta bai wak awo, kiko Hesus lo hasi pa determiná ken lo risibí kastigu? E mesun kapítulo, i nos ta bai wak e vèrs diesdos. Ban wak kiko lo Señor lo hasi pa determiná e ora ei ken lo wòrdu kastigá, sí òf nò. E ta bisa Dal bai. I lo sosodé na e tempu ei ku lo mi ristra Herusalèm ku lanterna, i lo mi kastigá e hòmbernan ku ta stagna den spiritu, ku ta stagná den spiritu, ku ta bisa den nan kurason, Señor lo no hasi ni bon ni malu. Hey, bueno, aki nos ta comprende bou dje verso aki. Nos a bon, e dia di Señor ta bin, i nos sabe ku e ta biniendo mas i mas serka. Dus e ora ei, si tin un kastigamentu di un grupo, anto e ora mi tin ku wak, abo tin ku wak, nos tin ku wak pa nos no ta den e grupo ei. Awor kiko ta pone ku nan ta kastigá atrobe den versíkulo diesdos? Si nos analis'é un ratu. Stagná den spiritu. Oké, dus tin hende ku lo ta stagná den spiritu. Eigenlijk studiando Sardis, Sardis tabata tin e nòmber di ta bibu, pero eigenlijk, sí? E tabata morto spiritual. Juist. Pero el a kuminsá bibu, pero e ta morto. Na final, Alsjeblieft? El a stagna no. Paga no, el a stagna den su, den su, den su konano. Den su kanamentu ku Señor, den su kresementu, right? El a keda pará un kaminda, e mo, Right. e no krese mas. E no krese mas. Sí. Bo ta kòrda ora Hesus a yega n'e palu pa wak e ta tin fruta? Ora el a yega el a mira ku no ta tin fruta, ke Hesus a hasi kuné? E no a kap esei no. E di lag'é para un aña mas. Sí, ta tin esei, No, pero el a ta tin maldishoné. El a Ah, maldishoné. oh, Sí, oh, el oh. otro. Yes. Sí, el a maldishoné, pasobra ta duna aparensia di algu ku no ta. Sí, e palu di figu. El a yega na e palu di figu. Ya, ya, danki. Sí. Anto i nan el a maldishoné, anto e palu seka dirèkt. Te ora e disipelnan di, E, e, ta ke a pasa aki? Ta kon e por a seka asina? Papi ta bisa bo. Sí. Pero e ta, e ta duna bo, e ta duna bo un, ya, tòg, ya, awenochi un saminashon bisa, hey, pasobra si bo, si bo no ta studia, bo no ta hasi e trabou ku bo mester hasi, laga Spiritu Santu obra, bo tambe lo stagna den spiritu. Korekto. Asina me. Ok, nos ta kontinuá. Dus basá riba Sofonías unu ku nos a a binda lesa, e tres vèrsnan ei, Hesus ta biniendo manera un ladron, òf mihó bisá, e dia di Señor ta e tempu òf e ora ku Hesus lo bin na nos. E tempu ku Hesus lo bini na nos nòmbernan den e huisio pa pronunsiá un veredikto riba nos. Dus e dia di Señor. Dus santu òf san, manera di bisa, santu òf no santu, hustu òf no hustu, i e ora ku esaki ta hasi, ke men di E ta bini na nos nòmber sea nos ta kla òf nos no ta kla, nos nòmber tin ku pasa, nos tin ku wòrdu saminá, un veredikto mester wòrdu duná. Right? Men Dios lo saka su rabia riba e pekadornan kulpabel, e esei ta bin terminá den e último shete plaganan. Ok? Dus si nos chèk, lei wak, nos no a lesa, laga nos kue tòg, dieskuater, diesinku. Brother Steven? Sí? Sí, promé ku brother bai, no? Te Mandy, mi tin ku komprondé e, e, e komienso di e teksto ku diesdos, uno diesdos, i lo mi, i lo sosodé na e tempu ei ku mi, ku lo mi ristra Jerusalèm ku lantera. Mi por konsiderá esei komo e huisio òf e, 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 pa investigador? Sí, sí, juist. Pasobra e ta, e ta, sí, korekto. Pasobra e, òf mihó bisa tambe, e ta bin na nos nòmber. Aha, ok. E ta den e wisio, sí, investigador sowieso. Pero e ta bin kaba, sí, eigenlijk na e hustu òf e inhustu. Ja, ja, ja. Komo ne? Anto yori si nos bai e versíkulo dieskuater i diesinku di Sofonías unu mes. Mi por lesa numa? Sí. Sí, e ta bisa e gran dia di Señor. Um, anto, sí, mi ta dispis un pida chiquito, no? Sí. Ora un bia ku mi ta tin ku studiele, el a mi Jackie Jaya, no? Anto el a manda mi te e buki di Servicio Cristian, ku ta capítulo 9, página 99, anto e tópiko yama No hay tiempo que perder. Mm. Mi tiene marcá den mi Bijbel, no? Mi ta marca tur cos den mi Bijbel, tur cos, tur loke mi haña acerca di e Palabra di Dios, mi ta marca nan den mi Bijbel, no? Sí, Ok, ok, ok. e ta sigui. Versículo 14 ta bisa, E gran dia di Señor ta cerca. E ta cerca i e ta bin masha lié mes. Scucha! E sclamacion riba e dia di Señor lo ta amargo. Ayanan e guerero lo grita. Diesinku, E dia ei ta un dia di furia, un dia di problema i angustia, un dia di destrukshon i desolashon, un dia di skuridat i tiniebla, un dia di nubia i skuridat profundo. Hey, Koma. nos a mira, juist. Kijk, nos a mira e dia ei, un dia vervelu. Sklamashon riba e dia di Señor lo ta amargo. Ke men e dia ei eigenlijk, ke ora ke yega, nos tin ku wak eigenlijk den ki estado nos ta. Right? Ke men di e dia ei lo yega sigur, sea ku mi ke o no ke, o mi bisa no, wanta un rato, la mi kore hasi dos tres kos promé. No, e ta yega riba nos. I es Pero mas, i es mas, por ehèmpel, bo ta bisa, ya, bida no ta den nos man. Bo ta bera, un ora pa otro, bo tin mei dal abou, anto den e kondishon ku bo a dal abou i muri, ta den e kondishon ei lo bo lanta. En si bo muri hanshá, hanshá lo bo lanta. Den e, e, e ko, e ku, laat nos bisa, e forma ku bo muri, Ja. dje forma bo ta lanta bek. E estado, den e estado ku bo muri, den e estado ei bo ta lanta bek. Sí. Ja. Korekto. Di mene ta bin bisa algo hoy? Ja, e parti ku e hermana a menshoná den e buki ei ku no tin tempu di pèrdè, ku ta sluit aan bunita na e kapítulo aki. Den dje bo ta haña un parti ku ta bisa asin'aki, ta ku den e huisio di investigashon Kristu Hesus ta nos abogado. Anto mi ta kere p'esei ta bisa lo bo wòrdu ku un linterna ku lo wòrdu lo bo wòrdu lo tu lo wòrdu skudriñá ku un linterna. Pasobra un linterna su lus no ta radiante eh. E lus ta un linterna su lus ta dòf. Dus bo tin ku kana sèg mar ku bo ke wak henter un lugá bo tin ku kana henter e lugá ei pa bo wak ke tin den dje ku un linterna pa bo pa bo por wak tur e kos ei. Entonces si nos kuele butele bek na e huisio investigatorio anto nan nos ta mira kaminda ku kada persona lo wòrdu skudriñá dor di e Spiritu Santu. Anto ya e anto ku Hesus ta e ora ei nos na e momento ei nos abogado. Si mi no tin si mi tin e robes bo bisa mi. Yes, yes, yes. No, ja, Sí. sowieso e ta, e ta pasa na bo, manera bo ta bisa, na kada ken, dus e no ta, laat ons bisa, e ta, um, kon e bisa, ja, eigenlijk, laat bisa nos sigui studia den otro estudio tambe ku Dios eigenlijk no mester investiga pa esa. Pero, sí, pero e ta siele pa as, laat ons bisa pa tin, laat ons bisa pa tur kos ta nechi. Nan a skucha mi? Sí, toch? El a kai for un ora si after mi Sí. internet mi no sa. No, no, di mi, se yu a dal e ko ku Ah, ku su M'a pia. keda wanta un kaminda. M'a Sí, keda no, manera mi, di vries. sí, Ya, sí, den mi juist. telefòn tambe. Korekto. No, mi ta bisa Dios no mester investigá pa e sa. Pero e ta hasiel e asina ei pa tur kos ta registrá. Ja. Pa no hende por bisa manera, ah no, e kon ta asina, e kon ta asana, Dios tin hustu. No, pa mustra ku Dios ta hustu, Dios ta registrá tur kos. Mhm. Mi no por bisa ku un ehèmpel, no, mi hasi ko'i. No, e ta registrá ku bo hasié. Bo Ja. comprende? I, Sí. i, i desei e, e angelnan su trabou pa hiba tur kos, pa anotá tur kos den e buki. Juist. Anto, mra, awor Steven, loke mi ta bay bisa Steven a bis'é, nos mester warda pa nos nomber por yega. So nos sa ki ora nos nomber ta yega. Correcto. Ta bisa e Bijbel ta bisa nos pa nos por ta na kla na tempu i fo'i tempu. Pasobra Sí. mirando ku un persona sali su kas ayera pa bai atendé kos di su mama ku a fayesé, e ta mañana den aksidente, el a fayesé. Juist, juist. Bo no sa ki ta warda bo. Correcto. Da bon santo. E koe mi ta pensa riba dje ayera ora mi a wak e video dje accidente. Mi ta bisa homber wak kon el a baha e seru sin pensa ku un hende lo bin pasa den kora. Anto esei ta su ultimo ultimo momento. Ke men den momento in sa ke men gewoon den un fregai wowo el a muri. Ke men su wowo a sera asina, ke men en por haña chèns di bisa pordon kiko ta dirèkt. Si e outo dal den banda, ya, ke men a bin ku tur speed, el a haña slide di banda. Ke men pa bo komprondé e e e ta e ta algu bèrdat ku nos no por chansa kuné. Bo manera? Oké, tremendo. Revelashon, si? Steven, si mi por comenta dis un pida cu mi a saca Sí. fe buki cu na hunto ta posibel? Sí, sí, dale bai. Mi ta diciendo na spañol si ori, bon? Ok, no E ta problema. bisa, Cercano está el día grande de Jehová, cercano y muy pre presuroso. Sofonía un dies kuater. Calcémonos la sandalia de evangelio y estamos listo a cada momento para emprender el viaje. Joya de Testimonio, tomo 3, página 310. E ta bisa, Los miembros de la iglesia, punto, punto, obedientes a la orden del maestro, deben estar siempre listo para obrar. Donde quiera que encontremos un trabajo que hacer, cumplámoslo, mirando constantemente a Jesús. Punto, punto. Si cada miembro de la iglesia fuiste un miembro vivo, el evangelio sería anunciado en poco tiempo, en poco país, pueblo, nación y lengua. Joya Testimonio, tomo 3, página 299 y 300. Nos acerquemos al fin de la historia de la tierra. Tenemos delante de nosotros una gran obra, la tarea final de dar el último mensaje de amonestación a un mundo pecaminoso. Hay hombres que serán tomadas detrás de las arado, de la viña y de diversos otros tipos de trabajo, y enviados por el Señor para dar este mensaje al mundo. Testimonio, tomo 7, página 270. Aguantei ori. Serio, cosnan serio. Sí, mas aki foi Servicio Cristian, um, to um, página, no, página 99 na spañó, aki nan to capítulo 9 ku yama El Despertar. Ja. Sí. Sí, danki hermano. Ke men di bo ta mira e urgencia di esaki. Ok, mi ta djis resa Revelacion 15:1. E ta bisa, I mi a mira un otro señal den shelu, grandi i maravioso, shete angel ku tabatin e shete plaganan, kualnan ta e últimonan, pasobra den nan e furia di Dios a keda kumplí. Ok, anto mi ta bula bai diesseis, versíkulo un i dos. E ta bisa, Mi a tende un bos duru for di e tèmpel ta bisa e shete angelnan, Bai i basha e shete kònchinan di e furia di Dios riba tera. I e promé angel a bai i a basha su kònchi riba tera, i esaki bira un yaga askeroso i maligno riba e hendenan ku tabata tin e marka di e bestia i ku tabata adorá su imágen. Oké, dus nos ta mira kinan e dia di Señor unda ta bai hiba al final, na e shete último plaganan. Right? Mira, promé ku esei, e dia, promé ku e dia di Señor, e dia teribel di Señor, p'esei el a bisa, Listra Jerusalèm. Wak, dus e listramentu tin un bin promé, e huisio investigador tin ku yega na e huisio dje bibunan, anto uiteindelijk ora tur kaso ta eksaminá, e ora ei e sentensia ta bai kai, sea bo ta den òf bo ta afó, sea bo ta santu òf bo no ta santu. Dus e esena di buska òf investigá i huisio ta klaramente representá den e parábola, nos sabi den Mateo bintidos, tambe ta papia di e fiesta di kasamentu, no? Dus pa bo mira fo'i Tèstamènt Bieu bin ariba te na final e ta papia e meun lenguahe, e mesun kos, e huisio investigador. Anto esei ta mustra ku Dios ta amor. Right? E amor di Dios. Wou, hopi be nos tin ku e mensahenan aki mester wòrdu presentá dilanti di hende. Bo anto bo bisa hopi be e lès, manera e lès saba skol ta touch e amor di Dios, e amor di Dios masha great. Pero esaki tambe ta parti krusial ku nos tin ku trese, pasobra e hende mester sa ku e amor di Dios ei ta ku Dios no ta trese su huisio dirèkt, pero sino e ta presentá e investigashon promé. Bai ke me ainda nos tin e chèns ora nos ta bida pa nos por razoná ku Dios, manera Isaías un diesocho ta bisa. Ainda tin tempu pa e por yuda nos haña viktoria riba piká. Ora bon, den e wisio. Ta piká, no? Mi ke men den e santuario, ta piká ta wòrdu hibá, pero piká pordoná, konfesá, bandoná, finalmente Dios ta bora. Pero basa Stefan e boek e les is our school ei ora bo sigui bai mas diep bo ta ampliando bo ta yega einan kaminda bo ke kaminda bo a trese un punto ei ke men amplia la ke bai mas aun. Sí. Ke men di e ta bai mas diep no ta keda solamente n'e amor so bo ta keda sentra n'e amor so bo tin ku amplia amor pasobra e amor ta hopi grandi e tin hopi kos mará na dje. Sí pasobra kòrda bo no Beibel ta bisa ku Dios no tin plaser den morto di e malbado. Eksakto. Lo manera anto dor ke stima nos, dor ke stima hende, e ta pasa e wisio aki investigador promé, kaba e ta bin ku e wisio final, siendo ku Dios, kòrda bon, e por trese e wisio final dirèkt. Bo komo e penta asi, eh? Hasta den e su amor, bo ta mira su amor ke ainda ku no, ke no ai, ai, su amor ta asina, ta bisa e amor ta asina amplio, e ta warda ku bo bin prome ke duna sentensia. No e un amor e koi. Juist, korekto, Un korekto. amor e koi. Wak ta Nos bon. Juist, nos como mayor e momento e ta rabia bisa no, ma, Señor, ma cansa mi ta haci esaki. Pero Señor ta bisa wanta, mi mes e amor e tin pasenshi, e ta duna Steve un oportunidad mas. Ke mi e, e koe ta un koe masha grandi mes mi por bisa. Bo no por kaba ni comprende e amor di Dios ei. Juist, juist. Ke men ta pesey eigenlijk ta yega un camino ku Dios a bisa wel, mi ta bay castiga e ora ei Esnan ku tin bistínan strañero, manera nos a lesa den versíkulo ocho di Sonfonías unu, e bistínan stranhero. Nos ta bai Mateo, ya nos ta den Revelashon, nos ta bai kue tòg Mateo bintidos, diesun i diesdos. Mateo bintidos. Te para einan. E ta bisa, Ma ora e rei a drenta pa tira un bista riba e invitadonan, el a mira un hende einan ku no tabata tin paña di kasamentu bistí. I el a puntr'é, Amigu, ta kon bo a hasi drenta aki den sin paña di kasamentu? I e no i e no por a kontestá Sorry. I e no por a kontestá un pala un palabra. Juist. Tambe esei, bo ta mira, e ta tin, e no ta tin e paña di kasamentu, òf di otro palabra, e ta tin bistínan stranhero bistí. Un bistí ku no ta, no ta esun. Anto Hesus a bini akinanan kaminda invitadonan tabata ta. El a bin investigá ki mishibu akinan. Para bon, un parábola e ta di e fiesta di kasamentu. Hesus a duna un komparashon di un fiesta pa bo por komprondé loke ta pasa den realidat. A mira, e ta un sombra, manera ta pone den Kolosensenan dos, dieskuater te diesseis, sombra. Right? Un, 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 un komparashon di algu. Òf manera nos ta bis'é, tipo ku antitipo. Ok. Awor, den Mateo bintidos diesun ku nos a lesa, wak kon e, so wak ku e ta kumins'é. E ta bisa, Ma ora rei a drenta pa tira un bista riba e invitadonan, el a bai wak ta ken nan ta. Pasobra tur ta den fiesta y hende, tur hende ta gosa, ta wara e bruid, pero ta ken nan ta? El a bai tira un bista, ken nan ta? Y el a mira un hende y nan cu no tabata tin e paña di casamentu bistí. Versiculo diesun, Ki mishibu aki den? Wak e? Ki mishibu? Ba drenta sí, pero kon ba drenta? Anto ta bisa e ora ei ku e rei a drenta pa mira, pa investigá. Ok, e palabra mira, investigá. Ok, anto e ta bisa pa wak mas djaseka eigenlijk. Wane e palabra mira, wak mas djaseka. Pues nos por konkluí e ora ei, e palabra mira tambe ta nifiká e echo e ora ei di eksaminá. E rei a bin eksaminá, investigá. Ok, ban wak awo. So, nos ta bai wak e resultado awo final di e hòmber aki den Mateo bintidos, versíkulo bintitres. Tur ruman por lesa, sorry, versíkulo diestres. Tur ruman por lesa? Ban wak e, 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 e parti final di e hòmber aki. Ke a pasa kuné? Ruman ku ke lesa e versíkulo 13 di Mateo 22. E ta bisa, E ora ei rei a bisa e sirbidónan, Mar'é na man ku pia i tir'é den e skuridat di pafó. Den e lugá ei lo tin yoramentu i mordementu riba djente. Ey, tremendo. Ke men di, di otro palabra, unda el a bai termina dor di e no ta tin e bistí korekto bistí. El a bai Ja, termina pafó. Skuridat, ja, skuridat pafó, ja. Korekto, yoramentu i mordementu riba djente. Otro palabra, el a yega na risibí di e shete último plaganan. Oke? Ok, ok. Sí. Anto ora nos Ama, yega, así? ama, ama mira einan kaminda ku, ya, ora ku e sentensia wòrdu Hesus a bin kaba, anto ya, el a bai pèrdí den e, e kandela ku, ya, Hesus Sí. a prepará. Mi Yes. por mira asina tambe? Sí, korekto. Al final di nan mes e ta bai. Despues Bai, di bo, e mil bo. aña, no? Juist, sí, danki Steven, Juist, danki. pero e plaga ta bin promé. Juist. Juist. Anto, e despues di mil aña, finalmente, e kandela ku a wòrdu prepará no pa hende, sino diabel i su angelnan, pero uiteindelijk tur ku a skohe pa ta na lado dje enemigu ku no ta tin e bistí, uiteindelijk nan tambe lo wòrdu hibá den e kandela eterno ku ta kima i kaba ku piká pa semper i semper. Ke men, en ta keda kima, nos a yega studia esei tambe, e kandela ta kandela eterno den e sentido ku e ta kima, kòrda bon, Dios ta eterno. Anto e ta manda esaki pa kima, kaba ku piká pa semper i semper. No ta bai, e ta bisa ku piká lo no lanta kabes mas. Right? Ok. Juist. Abo den e buki Conflictos de los Siglos, página 490, e ta bisa e esenanan ku ta relashoná ku e obra final di e pekaminosidad solemne. E ta bisa e interesnan envolví ta transidental den dje. E huisio ta pasando awor den e santuario ariba. Durante hopi aña e trabou aki tabata den progreso. Pronto, niun hende no sa kon pronto, e lo pasa na e kasonan di e bibunan. Den e presensia teribel di Dios, nos bida mester ser revisá. Na e momento aki, mas ku tur otro, ta na kada alma pa tene kuenta ku e atviso di e Salbador, Vigilá i resa, pasobra bo no sa ki ora ta e momento. Anto ta kue Markos 13, 33 e ta bisa, P'esei, si bo no wak, lo mi bin riba bo komo ladron, i lo bo no sa ki ora lo mi bin riba bo. Bo mira ei, dus ora nos wak e kòke mi rumannan, e ta pone nos manera shake un tiki, pasobra nos ta bisa, e e, ke nos tin un bida hopi be di ta parse di ta bibu, Sardis, pero uiteindelijk nos ta morto den nos bida di orashon, den nos bida di estudio, den nos bida di evangelismo, den iglesia, pafó iglesia, na kas. Dus e, e, e ta hiba nos awe na komprondé ku Dios sa tur kos. Anto e ta bai yega na mi nòmber. Anto ora e yega ta kua ta mi kondishon? Mi tin e bistí di Hesus. Ora bon e bistí ei, bo ta bistié un bia, pero bo tin ku sigui mantené limpi, sigui mantené bistí. Oye, es bistí ta un be bistí, anto ta asina ta keda limpi pa semper, anto mi bida me ta kon ku ta. No, e ta algu mester wòrdu mantené. Juist, e ta sigui bisa den me un kapítulo, paragraf dos, E obra di e huisio investigativo, no, e ta bisa, ora e obra di huisio investigativo kaba, tur hende su destino lo ser disidí pa bida òf morto. E tempu di grasia ta terminá un tiki promé ku e aparishon di Señor den e nubianan di shelu. Kristu den Revelashon, mirando padilanti na e momentu ei ta deklará, Esun ku ta inhustu, sea inhustu ainda, i esun ku ta impuru, sea impuru ainda, i esun ku ta hustu, sea hustu ainda, i esun ku ta santu, sea santu ainda. I mira, mi ta bin pronto, i mi premio huntu ku mi, pa duna kada un segun su obra. Ok, ke me e e e ora nos wak e partenan aki ta serio mi rumannan, kon e e e asuntu wak. Ora ku mi wak, mi lesa e sita aki, kada bes ku mi les'é, mi ta bisa, Señor, yuda mi i yuda bo iglesia. Ora bo wak bon no, dis e e den ki estado nos mester ta mi rumannan? Ora bo lesa e sita aki. Santu. Santu. Apartá. Apartá. Juist, di bèrdat, di bèrdat nos mester ke men di tur loke no ta di Dios mester kita. Bari tur lokual ku no ta di Dios fe riba mesa. Anto si bo. Sí, si no, sí. Anto bida konsagrá pa bo keda konstantemente pa bo ta limpi, kempe paña no hay nun mancha, ni shushi. Ke aña mes se e lié p'e kita tambe, den nomber di Hesus. Bo wende? Pero e punto ta ku nos mester tin ègt un reforma i un reavivamento, tantu den nos bida, tantu den iglesia. Anto laga mi bisa asina aki, mi rumannan stimá, den un dje dianan aki, di bai presentá e tema ei, duna rumannan djis un ñapa. Wak, komo iglesia, hermano White ta splika bo tambe, si bo wak e kondishon aktual di, si nos kohe e totalidat awe di su iglesia, bo ta mira eigenlijk si bo wak, bo ta mira e iglesia no ta ready pa enkontrá Hesus. Bo komprendé? Anto esei ta un realidat, e ta un feit, e bo ta mir'é, ta ta si un hende no mir'é, anto yo a bisa ta siegu mes no sta ayori. Bo komprendé? E ta realidat. Anto hopi be e peliger ta ku nos ta pone dilanti manera no, tur kos ta okey. Anto e hende souiso ta pensa si tur kos ta okey, anto yora mi ta drumi chel basilá gewoon, pasobra tur kos ta okey. Anto e mentira di pasobra e ta iglesia di Dios, e ta pasa bai safe, e ta un mentira di enemigu. Pasobra Hesus a bisa nos pa nos vigilá i resa. Ke mente e úniko forma pa mi ta safe, pa bo ta safe, ta ora nos ta vigilá i resa. Bo manera, no lubidá ku e disipelnan tabata huntu ku Hesus, ku ta e bèrdat, e kaminda, bèrdat i bida, huntu ku Hesus, ku ta tin e bèrdat, e mes ta e bèrdat, nan ta huntu ku e lus. Nan ta huntu ku esun ku a krea mundu, krea nan tambe. Pero sinembargo, nan no tabata kla. Te mester ta mustra nos awe. Anto, hermano bai ta bisa bo, e echo ku e disipelnan a drumi ta representá un iglesia drumí. Bo wak? Anto hopi bes nos ta bisa, no, den iglesia bo ta safe, e barko ta sigui bai te na final. Hopi bes ta wòrdu bisa asei. Pero, bo ta safe solamente si bo ta vigilá i resa. Nos no ta salba komo grupo, nos no ta salba komo iglesia, nos no ta salba paso nos ta adventista, nos no ta salba paso nos tin e bèrdat. Nos ta salba pasobra nos ta den e bèrdat. Si nos ta den e bèrdat, vigilando i resando. Anto hopi bes esei no ta wòrdu tresé, ta wòrdu tresé gewoon simplemente ta den iglesia ku ta safe. Anto esei no ta bèrdat. Bèrdat? Ok. Anto esei sper'é, e tema ta bini pronto. E ta bisa den e sitanan ariba ku nos a kaba di lesa hoy, hermana White ta hasi referensia na Markos diestres, manera nos a lesa hoy. E pasashi aki di Skritura ta e ta bisa íntimamente konektá ku e mensahe di iglesia di Sardis. I Hesus, e atmishon pa nos vigilá, pa nos no wòrdu hañá sin ta prepará ora ku e pronunsiá un veredikto riba nos nòmbernan. Nan a skohe rápidamente Markus diestres, si Roman tin e, 32 te 37. Markus diestres, 32 te 37. Mi por lesa e numa? Yes. Sí. E ta bisa e binida di e Yu di hende. 32, Ma e dia i e ora ei ni un hende no sa. ni e angelnan den shelu tampoko, ni e Yu, sino e Tata so. 33, Tene kuidou, keda alerta, pasobra boso no sa ki ora e tempu ta yega. 34, Ta manera un hende ku ta bai hasi un biahe, kende a laga su kas, a laga su kas i a pon'é na enkargo di su esklabonan, a duna kada un su tarea i tambe a ordená e wardadó di porta pa keda alerta. Desinku, P'esei, keda alerta, pasobra boso no sa ki ora e señor di e kas ta bin, sea anochi, mei anochi, ora gai ta kanta òf mainta. Diseis, Pa e no bin diripiente i haña boso na soño. Loke mi ta bisa boso, mi ta bisa tur, keda alerta. Yes. Palabra keda bin dilanti. Keda alerta, vigila, Alerta. keda alerta. Bo wak e? Dus e, p'esei mi ta bisa bo ei, wak, enemigo ta asina astuto, mi rumannan, ku e ta hinka nos den un comfort zone Dor di pensa ku tur kos ta oke, anto p'esei mi ta bisa, nògmal mi ta bolbe bisa, bo no ta safe pasobra bo ta den iglesia. Bo ta safe pasobra bo ta safe ora bo ta alerta. Bo sa wak, tantu bal mi ta den iglesia berdadero, pero ora ku mi nòmber pasa, mi wòrdu hañá ku fayo. Ki ta bal ku mi ta den iglesia berdadero? Djis pa mi bisa ku mi ta den dje? Bo wak e? Dus mi mester wak pa mi ta alerta. Esei ta e point. Anto yuda otronan keda alerta. P'esei nos Juist. mensahenan no por ta mensahe wak manera tin ora mi ta bira tristu òf tin ora no, tur ora Mi ta bira tristu ora ku mi tende poko mensahe. Tin be nan tin kon bon den dje sí, nan por tin kosnan bèrdat den dje sí, nan por ta saká fe Beibel sí, pero no ta mensahe p'e tempu aki. Bo manera, anto e koe ta hasi mi tristu. Anto mi ta bisa rumannan eerlijk, ora mi ta wak awe, Mi tabata meinta, mi ta pensa, mi ne, hombre, anto mi ta wak, esnan ku a subi den orashon meinta, lo a mira mi ta riba e lista di predikashi di ku Uni ta saka. Anto mi ta wak den dje, mi ta bisa, mi ke bai un iglesia. Pasobra eigenlijk mi ta tin un prediká sabado awo, pero un dado momento e mester a kambi'el, pasobra e ta tin un hende, ya, un pastor mester bin prediká, anto e nan di nan por kambi'é. Dus uiteindelijk m'a bai riba un otro fecha. No ta nada, e ta oké, pero e punto ta esaki, unda mi bai awo? Pasobra mi ta bisa, mi ke bai un kaminda ku mi ta haña un mensahe. Mira, Dios ta papia ku mi. No, mi ke bai un kaminda bai skucha un mensahe di di bo sa ku e e e no ta sla niks niks op. E e mester ta un kos ku ta alertá hende, mustra nos e tempu ku nos ta biba aden, kiko Dios ta verwagt, reforma, reivamentu, avivamentu. Right? No kon bo ta manda bo soño laga bo drumi den spiritu, uiteindelijk bo ta bo no ta alerta. Sí, bo tende maar sí, hermano Saruna? Sí, pasobra e parti ta hopi importante pasobra mi a lesa esaki ayera den e buki Lessen uit het leven van Alledaags, segun mi ta Palabra de Vida di Gran Maestro. Anto e ta bisa ku e Bijbel ta wòrdu hòrtá for di su poder. Anto e ta bisa ku e resultadonan di esaki ta bisto i bo ta mira un un achteruitgang e ta bisa di e geestelijke leven. Anto e bunita punto ku e ta bisa ku den e predikashinan ku ta bini for di kansel nos ta stende kosnan worden gehoord is geen, e ta bisa no tin goddelijke manifestatie. Pa e schud e geweten, pa e lanta of sakudí e konsenshi di esnan ku ta tende, of pa e alma ku tin ku wòrdu salbá. Anto e ta bisa na final, esnan ku ta, esnan ku ta tende. mester eigenlijk un predikashi ferviente, mester sinti e e e e e kandela ku ta kima den e kurason manera e disipelnan ku tabata kana bai Emaus. Juist. E men e tin ku hasi algu ku e alma, pero predikashinan awor ki ta wòrdu tresé dilanti ku no ta hasi e e e e e goddelijke manifestatie aki den e gewetennan di e hende, den e e e e kon bisa geweten atrobe yu? Konsenshi. Den e konsenshi di hende ku asina ku nan por wòrdu sakudí pa mira e kondishon di bida ku nan ta bibando aden. Korekto, korekto. Esei ta hopi importante. Juist, juist. Esei mes, esei mes ta loke mi ta referí na dje. Ja. Dos kos. E loke ku bròder ta sinti, mi tambe ta sinti. Mi tambe ta sinti. Awor mi ta kontestá bròder pidi Hesus. Brother mi tambe ta sinti brother bo ta experiencia gewoon cu bo ke sin bo um ta mane un zelo bo tin anto um pa bo yene anto bo ta buscando pa bo haña loke cu no pa bo rea kishiki pa un cos cu ta mustra bo bo condicion cu bo tin cu keda bisa Jesus Jesus ata mi aki guia mi so mi ke ta cla ora e yega. Mi ke ta kla, mi ke yuda otro. Gewoon bo ta sinti un kalor anto kaminda bo no ta haña e pas ku bo kurason ta desea, e e zelo bo kurason yena bo son. Bròder, bo ta sinti tambe kon bo kondishon ta. Bo ta sinti tambe, Epa, mi ta friando, mi ta sinti ku mi ta muriendo, mi ta sinti na, si bo ta sintié. Bo ta sintié anto mi ta bisa Hesus, semper mi bisa Hesus, ata mi ke mustra mi unda mi ta, unda mi mester ta. Correcto, E ta correcto. kita hopi tempu. Anto e di dos ta, hermana por a bisa mi, soma ku mi buki aki, Palabra di Vida Gran Maestro, unda hermana aña e pida ei? E e e versículo of e capítulo? Sí, sí, pa dame kue. Bai, lekker e droger. E ta onderwijs van de gelijkenis. E promé capítulo e ta. Di palabra Sí. di vida. Ok. Sí, e promé capítulo, um, mi wak e bon. E promé capítulo, e hoofdstuk di een zaaier ging uit zaaien om te zaaien. Ok. Een zaaier ging uit om te zaaien. De, den e, pa, e parte, hermana Daniela, de e Sembrador. capítulo Aleluya. 2, segun e ta. Pero e título e tin, Een zaaier ging uit zaaien om te zaaien. Ok, un sembrador a sali por bay sembra. Ok. Sí, sí. Ja. Sembra de la verdad. Ok. Yes. Mhm. Ja. Un kos tambe. Laatste kos. Brother, sa kiko mi ta nota ta manera awor ei. Um, ma bai ku mi, ma bai ku mi un conflicto de los siglo pa mi por busca loke ku brother a bisa. Sí. Mi no por a ingré na e pagina ku brother duna. Ingles ta Ah, bai. Ti en ingles. Ingles, ok. Pero brother sa ki ora mi por a ñele? Ora brother menciona un versículo. Anterior mi bai patras manera Hesus a siña mi semper, mi bai wak e versículo, mi wak unda su pagina ta, anto mi a ñele. Na spañol ta keda pagina um, 545, e paragraf 1 ku 2. Brother Correcto. como anto sempre mi dice, ora ku nan duna un versículo y nan mi ten tu capítulo. Anto laatste pregunta ku mi tin brother. Brother a druk um, conflicto de los siglos di druk awaki toch? Sí, sí. Papiamento. Ok, pa, ok, parti patras no brother, el a bin ku tur e versículonan unda bo ta haña nan pará di e buki? Ah, no, mi no, eigenlijk mi mes no hay ainda. Mi mes ainda. Ok, ok, pero brother sa, mi ta duna brother un conseho, pasobra den principio ku mi tabata studia, ku mi tabata roga Dios mi ke pa yuda mi studia e bukinan aki brother, anto e tabata laga mi bai patras, mustrami patras di e buki, ora mi tene un versículo, so mi bia paginanan no ta kuadra. Anto mi ta bai buska e versíkulo, kaminda e página ta di e versíkulo, i nan mi por busk'é den buki. Pero tin awor aki e bukinan di profesia ku no ta bin kuné, e ta bisa referensia bíblika hañada in el teksto. Sí, hopi bia e no ta bini asina. Anto mi ta kon lamentá, mi ta bisa ojalá ku e bin bèk den tur e bukinan di profesia, asina ta yuda un hende tambe pa haña e versíkulonan mas serka, mas fásil, ora ku e Si e e capítulo ta na otro idiomanan cu nese hende no tin den momentonan ei. Ora tin un versículo mencioná, anto tin e index skibí patras, e ta yuda bo hopi bon cu bo ta haña smak den sigui lesa e buki profecianan, pasobra e ta bira fácil pa bo tambe haña bo por lesa mi pa bo crecemento. Amen, amen. Oh, sí, danki Tremendo. ruman. Danki p'e tip. Amen. Danki Danki p'e Jesús. tip. Mi ta bai lesa e dos partinan aki, so mira ya e ora yega. Steven, Steven, mi kier a puntra algo. Bon tardi. Bon tardi. Rende. Steven, bo ke bo ke splika mi asina ki ora enton. Si un iglesia no ta prediká e kabamentu di, ya, loke ku Steven nan ta papiando awor aki, kosnan ku ta bai pasa, no? Bo ke bisa e ora ei ku ta por nada un hende ta bai sinta den iglesia, anto loke ke tin mester e ora ei e no ta haña pa su bida spiritual pasá, kiko ta e kosnan ku ta bai pasa? Ok, lami lami pone asina aki. Um, sí, boso hermano ta na Kòrsou, tòg? Michelle. Sí, sí. Sí, juist. Anto e ora ei, wak, manera bo ta wak, mi no sa awaki, de de laatste ora mi a sali aki, dus mi no sa kondishon di tur, pero ta bon si pa bo por skohe unu kaminda bo sa ku einanan e tipo di mensahenan aki ta wòrdu presentá. Bo manera so ora bo ta bo mes ta bai e ta mantené bo kayente, ora bo ta bin ku un bishita, e bishita ta haña e mensahe ku e tin ku haña. Dus e ta mantené e hende lantá. So tantu bal ku bo bai un kaminda ku no tin mensahe, laat mi pone asina, no tin mensahe pa e tempu aki, e no ta mantené bo lantá, uiteindelijk bo tambe ta fria. Bo comprende? A menos ku bo mes ta esun ku ta studia profundo pa bo mes. Pero ami lo konsehá si un kaminda ku bo sa ku ta mantené bo kayente. Mi por bisa algu? Mantené Mi bo por bisa algu? Sí, sí. Mantené bo alerta. E ta un bon punto loke bo ta loke mi ruman ta bisa awe nochi, pero tambe kouteloso, Sí. pasobra loke ta bini riba pulpito tambe Elena White di Bijbel tambe ta konsehá nos, foral den ultimo tempu aki, tur mensahe ku ta bai prediká mester bai kas bai saminá nan. Sí, sí. Nos no mester verwagt Dikon e fo'i pulpito? Automaticamente bo ta muri. Dikon? Durante siman, anto mi por bisa di mi experencia, durante siman si mi relacion cu Dios no a bai bon, mi ta sinta den iglesia sinti, Señor, mi ta sintiendo mi malu. Dikon? Mi no a wordo yena konsagrá manera mester ta durante di siman. Anto ora bo ta yená durante di siman, konsagrá, yuda un hende, studia pa bo mes, fortalesé bo mes durante di siman, Spiritu Santu ta yuda bo, bo a lag'é traha atraves di bo. Sabat bo ta yená, bo ta pasa loke bo haña durante di siman pa pa otro rumannan. Fu un ruman a bin, por ta den siman e tabata e tabata desanimá, el a yega sabat, abo ta kontagi'é ku loke bo ta bo a wòrdu yená. Ke bo ta sinti un goso, e e sabat un delisia pa bo. Si bo no ta sintié, pasobra bo no a prepará bo mes pa bo kana yega einan. Anto sabat bo ta mo, e nan ta kanta, bo ta mene, bo ta kanta mene, ta pa nada bo ta kanta, bo ta sinti, ki mi ta bezig kuné aki anto? Pasobra durante siman bo no a bo no a fortalesé, bo no a bai serka e Dios ku mester a yená bo, fortalesé bo, bo por ta yená. riba sabat. No bis'é si mi experiencia. Bo ta sinti bon, eh, mi ta triste, mi falta algo, eh, ke mi so durante siman mi no a hasi loke mi mester a hasi, manera mi mester ta. Anto mi ta bolbe bisa, e mensahenan ku ta bin awor aki, ok, nan por, nan ta bin, pasobra bo no por bisa ku nan ta malu tampoko. Ok, no por bisa tampoko, pero e mester wòrdu, so e iglesianan ta morto, nan ta drumi, bo ta mir'é tambe, anto bo ta bisa, ok, mester tin un mensahe, wak, bo bo tin kuater, bo tin den un luna tin kuater sabat, den un di nan mester tin un mensahe ku a lanta iglesia pone pone, Verbel bisa, laga kandela sali den e lugar, na manera di bisa, ku a lanta hendenan su, hey, mi tin ku bin bèk, mi no por sigui biba den e kondishon aki mas. Kue kada siman, kada sábado ta yam'é ku nan tiki suave pa kishi ki orea. Ja. Pero ya, si bo ser humano ta studia diep, ta ki bo ke verwacht di haña Ja. e predikador ku ta bin prediká. Esei tambe tin. Sí, esei tambe tin. Ja, te wak, tin kaminda, laat nos pone asina aki. Um, wak, tin kaminda e, e, e liderazgo di e iglesia ta zorg pa su temanan of temanan ku ta wòrdu prediká of predikadornan ku nan ta invitá ta predikadornan ku nan sa ku ta den e direkshon aki nan ta bai. Bo komprendé? Dus e e bo ta mir'é tambe e e iglesia ta reflehá loke e lidernan ta. Bo komprendé? Anto laga nos bisa por ehèmpel si e lidernan mes un voorbeeld laga nos bisa e lidernan mes ta wòri nan mes ta kome si ta por ehèmpel si mi kue reforma pro salú nan mes ta kome karni nan mes ta kome kiko. Nan ta bai evitá nunka un hende ku ta bai bisa nan e koi. Den for nan sa ku ei wanta. Et mira ta prediká reforma pro salú, nan ta evitá bo. Pasobra bo ta kondená nan, no paso abo bin pa kondená nan, pero e mensahe ku bo ta presentá si ta kondená kondená nan kondishon. Dus, ki nan ta bisa? No, et mira no, nos ta invitá et mira. Wak, anto e ora ei es ke men e e iglesia ta reflehá loke liderazgonan ta òf nan ta kere den dje. Pero kuantu tempu mas nan lo keda? Kuantu tempu mas lo duna nan pa nan keda wanta hende pafó? Ora Dios bisa ta basta, e mes ta pone su hendenan drenta pa hasi loke tin ku hasi, Ok. pa lanta hendenan for di soño. Laga nos bisa Lami, asina. lami pone asina aki. Lami pone asina aki. Pera soñ, Dios a yama un hòmber fo'i den desierto pa prepará e kaminda pa Hesus. Wak? El a mand'é den lek e grita ifó, e bos ku ta sklama den desierto. Eigenlik, Asina e mes. eigenlik e mester a grita for di e tèmpel. Pero Hesus, Dios a mira ku esei no ta posibel, anto el a pon'é pafó di e tèmpel lek e grita den desierto. Wak, e mes mesun kos ta bai tuma lugá òf tin ku tuma lugá den e tempu final ku nos ta biba aki. E no por bai otro pasobra, manera ku ehèmpel awor yet mira, nan si bo mensahe ta kondená nan òf kondená e mayoria, bo no ta bai wòrdu evitá. Anto ki bo tin bai hasi? Fo'i den desierto bo tin para grita. Bo komprendé? Ta úniko forma pa e mensahe bo sali. Amen. Pero brother, un kos tambe. Brother kai papia? Sí, dal bai no. Mi tin ku Kos djis tambe, rònt af un brother. beki, sí. Katiku, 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 katiku. Brother, no juist ku e predikador so tambe. Si abo ta un hende ku ta koba buska, brother, bo Sí. ke obedeses Dios, brother, bo no ta haña chèns kontra di sa bo papia tiki. Of nos ta bo no ta haña chèns di papia fásil, brother. Ta wou fe bo kebé te pia otro bisa, no, abo ta bai estremo. Pero, Sí. brother, mi ta bisa Dios a yama su yu unda Hesus a bai. Estremo pa salba nos. Anto Hesus ke pa nos biba e kos, studia, koba, buska. Anto si bo ta koba, buska abo durante siman, pa ora sabat bo bai topa ku bo rumannan, pa bo tur esen nan ta kompartí ku abo, ta kompartí ku nan. Ta wak bo kasi bo no ta haña chèns di papia ku ta kibra bo gewon, ku bo ta bisa, e e ta de rumannan ki mi tin ku bin, ta de rumannan ki mi tin ku sinta. No ku bo ta husga. So nos no yega ainda. Pero brother bo ta sinti bo corazon si ay no aki nan no tin nada pa mi. Paso brother bo ta yena bo ta kobo. So Bijbel ta bisa liña riba liña precepto riba precepto. Ke mende bo ta bai djaki djai pa bo koba yu yega Dios su palabra. Pero si ta corta bo bo no ta haña chance papia a la largo bo bisa Jesus mustra mi unda mi bai. Pasobra gewoon bo ta bisa unda mi bai. Ta seca e rumannan mi tin cu bai. Nan no ta cla pa cambio no ta cla pa scucha pa nada. No cu bo ta bisa bo alcansa no. Pero nan ta bisa bo tambe, Ruman, mi yega einan ainda. Pero nan ta bisa bo, tin tantu aña aki den promé ku mi, ki dia nos ta yega? Anto mi bisa, Bon sta pasá pa yuda bo ruman bas na ki. No, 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 ruman, wanta, warda. Bo ta bisa, Mi no a yega, pero mi dispuesto pa duna bo man, ruman, asina, ban sikiyo, ban sikiyo, ban sikiyo. No, no, warda, warda. Bo no ta haña chèns. Mi bisa, Dios yuda nos di bèrdat, mi ruman. Korekto. Pasobra pa mi por yega na ròntaf, wak dikon, wak mi ta, mi ta eens ku loke ruman ta bisa i tambe admira ku Bo mes tin ku ta studiando durante siman, esei ta sin mas. Pero, ke tal si ami bisa bo no? Por ehempel, mi tin un predikador, mi ta bisa eigenlijk, ai no, e koi reforma pro salui, e koi no ta salba niun hende. Ke men di si bo kome karni òf no, e koi no ta salba bo tòg. No tin niun kaminda den Beibel ta bisa ku si bo kome karni bo ta bai pèrdí. Ke men si mi trese un mensahe asina ei, uiteindelijk souiso lo mi tin bai wak e otro hende ta kuminsá wak bo komo fanátiko pasobra ata e hòmber a bisa ku e predikador a bisa ku no tin mester, e no ta piká. Ata den santuario nan a come carni cu e tekstnan saca nan fo'i contexto. Dus eigenlijk e mensahe mes di alerta bo no ta yente. Esey ta peligroso, souiso bo tin un studia. Pero e locual bo ta worde presenta ta peligroso, e ta manda bo bay drumi bek si bo no ta no ta lanta. Awor meneer, anto p'esey si bo no por haña chèns, p'esei mi a bisa bo tin ku bai sklama òf grita den desierto. Ta asina el a kuminsá, ta asina ta bai kaba tambe. Awor, nan mi bai rònt af ku e dos sitanan aki. E sitanan. E ta bisa sinki, Wak! Den Testimonio para la Iglesia, tomo dos, página 190, paragraf 1, e ta bisa, Wak, pasobra boso no sa ki dia e Señor di kas lo bin, den atardi òf anochi, òf na kantá di gai òf den mainta. No laga mi bin diripiente i haña bo drumí. Loke mi bisa boso, mi ta bisa tur hende, Vigilá! Nos ta wardando i ta vigilando pa e Maestro bolbe, kende mester trese e mainta pa esnan ku diripiente e por haña nos drumí. E ta bisa na ki tempu e ta referí akinan, no na e revelashon di Kristu den e nubianan di shelu pa haña un pueblo drumí, no, pero na e regreso for di su ministerio na e lugá santísimo di e santuario selestial, ora e kita su paña di saserdote i bisti e paña di vengansa, i ora e mandato sali, esun ku ta inhustu, sea inhustu ainda, esun ku ta impuru, sea impuru ainda, esun ku ta hustu, sea hustu ainda, i esun ku ta santu, sea santu ainda. Ke men, e lokual ku nos a lesa hoy, e binida di e Yu di hende, tin dos binida, tin esun riba e nubianan di shelu, ora ku e bin ku multitut di su angelnan, pero promé ku esei, tin un binida di Señor ku bo no ta mira ku wowo, pero esei ta ora ku e bin na bo nòmber, na mi nòmber, na nos nòmber. Right? Enton esei bo no ta mira e skibí niun kaminda. Sosodé ta sosodé. Pero si bo ta alerta, bo ta pasa den dje ku e konfiansa i fe ku Dios ta esun ku ta bai su su hustisia, e hustisia di Cristo ta bai cover nos. Nos ta bou di su ala. Ok, lastu lastu sita. E ta bisa, ora Hesus stòp di pleita pa hende, tur hende su kaso ta keda determiná pa semper. Esaki ta e momentu pa duna kuenta ku su sirbidónan. Esnan ku a neglishá preparashon di puresa i santidat, ku hasi ku nan por ta esnan ku ta sperando pa duna nan Señor bon biní, e solo ta baha den anochi i skuridat, i e lo no bolbe sali mas. E tempu di grasia ta sera, e interseshon di Kristu ta stòp den shelu. E tempu aki finalmente ta yega diripiente riba hende i esnan ku a neglishá purifiká nan alma dor di obedesé e bèrdat ta wòrdu dañá drumí. Nan a kansa di vigilá i warda. Nan a bira indeferente en kuanto e binida di nan Maestro. Nan no tabata anhelá su aparesimentu i nan tabata pensa ku no tabata tin nesesidat di un opservashon asina kontinuo i perseverante. Nan a keda desepshoná ku nan ekspektativanan i por ta asina atrobe. Nan a konkluí ku ainda tabatin sufisiente tempu pa lanta. Nan lo ta sigur ku nan no ta pèrdè e chèns pa asegurá un tesoro terenal. Lo ta sigur pa logra tur loke mundu ta ofresé, si nan por. I ora nan a sigurá e obheto aki, nan a pèrdè tur ansiedat i interes den e aparishon di e Maestro. Nan a bira indiferente i deskuidá manera si su binida tabata ainda leu. Pero miéntras nan ta nan interesnan tabata derá den nan ganashinan mundano, e obra a sera, sorry, e obra a ser será den e santuario selestial i no i nan no tabata prepará. Ke men ke sea avenochi mi kier klausurá. Ok, ainda sowieso tin hopi sous mas pa saka for di iglesia di Sardis, pero mi ta lag'é tin nan e next les ku ta otro siman nos ta bai drenta den Philadelphia. Ok. Brother, un pregunta. Brother por bisa mi ku loke kaminda brother a lesa i no ta tin versíkulo? Pasobra mi no toke na página 190. No, no ta tin versíkulo den dos tes, Testimonio para la Iglesia tomo dos, página 191, paragraf 1. Bo por busk'é na ingles, riba Ellen White e página, e cosa. Aha, ok, enton bisa ke nan bo ta translate of wak na spañol. Ok, anto brother, otro, otro kos ku mi ke komentá na dje, si nos ta lesa e buki Profesianan, brother, nos ta haña den nan ku ta bisa, um, esnan ku ta prepará pa sielu no mester haña niun ons di karni den nan djentenan. Ja. Sí, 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 tambe ta bisa el, vooral den e laatste tempo. Ta bisa nos ku biba den e laatste tempo aki, mester uh, eigenlijk laga tur esei. Mhm, pasobra bida di Daniel mes. Sí. Daniel lo ehempel pa nos, anto tur poko palabra di Dios. Asina mi, brother. Danki, brother. Sí, sí, asina ta berdad. E ta bisa bo, ta keda bisa bo, ta awe mi ta lesa e cita ei, of mi a tende, no, awoi. Mi tabata tende Eventos del Ultimo Dia, gewoon e audio. Mhm. Den un di e capítulonan e ta bisa ele. Anto e ta bisa, e ta papia di esnan medio conbertí. Esnan mitar conbertí den e reforma pro salú. Finalmente e ora ta yega pa nos mira, eh. Dus esnan ku ta bisa, no, e koe no tin nada di haber, e no ta salba mi, kiko, torno, bolbe. Anto e ora ei e sorpresa lo ta grandi. Kora bon, Hesus a vense apetit. Yo ta bisa bo den e buki di Historia de la Redención ku nos tambe mester vense e apetit. Anto e koe ta hopi duru, mi sa, pa nos tur, right? Pero nos tin ku yega esi, den ku yudansa di Cristo Hesus. Bueno. Brother, ot laatste kos. Brother bisa e audio ku brother resa hoy di di um, evento di ultimo de de un di matutinanan brother añe di e liña di matutinanan tur of gewoon e No, no, audio di e ta audio di e buki mes. Dus e ta kue gewoon riba YouTube. Aha. E tur e capítulo, pero mi no sa cual, o sea, e ta play by. Anto mi no sa ta cual capítulo la yega na dje. Ora mi ta skuchando, pero e lei wak si mi por djis wak e tanteno su sero si e habri i nan mi ta bisa hermano Sí, kua sí. kapítulo e ta den eventos lei wak e ta habri toevallig i nan sí eh anse el a habri eh ocho no no segun mi ta un tiki mi a prome mi ta kere Capítulo 7 e ta. Entre 7 ku 8 bo ten esi. E capítulo 7 ku Sí. 8, toh? Sí. Sí, mi tin compromiso wak, so mi tin mama pone mi buki kaba aki. Juist, juist. Ivan, Sí. bo Mateo. no tin mag di, Dios no tin mag di haña niun ons di karni den bo djentenan? Ons? Ba, e, e, Misa, no laat mi ku pone esa así. misa. Laat mi pone Tra. así aki. Laat mi pone así aki. Ba, e, um, Laat mi pone asin, e e karni, eigenlijk, of konsumo di karni, no karni so, sino tur loke ta animal, eigenlijk, kòrda bon, nos tin ku yega na ta vensedornan, nos tin ku yega na tin e karakter di Hesus. Anto, e karakter di Hesus ei, kòrda bon, e seyo ta wòrdu pone na nos frente, nos frenta. Anto, desishonnan mester wòrdu tumá den nos den nos bidanan. Nos tin ku vense piká, nos tin hasi tur esei. Anto, e konsumo di karni òf otro kumindanan ku no ta saludabel ta stroba nos den tumamentu di desishon. Awor, anto esei e ta bisa nos pa nos no, esei ta un dje rasonnan prinsipal ku mi ta bisa pa nos no, pa nos laga e karni òf alimentonan otronan tambe ku ta hasi daño. Bo komprende? Dus e tin e tin influensia manera nan ta bisa, bo ta loke bo ta kome. Dus loke bo ta kome tin influensia riba bo mente. Anto desishonnan ku bo tin ku tuma. Wak, e enemigu sa esei, ta p'esei mes ku bo drenta saliña, holó ta bati bo di links pa rèks, trùk'i pan aki, trùk'i pan aya, Kentucky, McDonald overkant, Lam Yen, bo drenta e anchi bo ta haña Basket Robin, overkant, bo ta haña bo ke e snack, bo sigui doble e anchi bai, bo ta haña bo Surinam. Tur na kuminda. Bo ta un lugá manera Wendy's, mi sa ke la sera, ora bo doble bòg. Ke men di bai di di MCB. Ke men di ta tur na kuminda bo lori tras, truki pan links, rèks, ke men bo no ta skapa. Pero ora Steven ta un piká e ta den kara di Dios. E ta, sí, eigelijk nos tin ku kuida nos salú. Anto e ta bisa bo, bira menti malu ta un piká. E tèmpel lo tin ku tene puru, tòg? Sí. Nos kurpa ta tèmpel di Spiritu Santu. Sí. Biramenti malu, hermano White ta bisa ta un piká, a ménos ku e tabata ta na bo alkanse i abo a skohe pa hasi otro, anto bira malu. Bo comprende? Si un virus ta den el área, bañ'é, si ta otro ko. Pero biramenti malu ku ta abo mes ta provoká bo malesa, e ta un piká. Te men pa mi resumí bèk, hermana Michelle, mi resumí bèk. No, mi di pa mi resumí, e komementu di karni bèrdat mester wòrdu lagá. Si nos Steven, pero sorry, Sí. manera bo tabata bisa, um, um, e no tin di haber ku karni so, e tin di haber ku tur loke ku ta afektá nos salú. Bo a Korekto. bisa un bia sí, pero hopi a nos ta keda riba e karni, pero manera suku tambe ta un ko ku hende mester laga, nos tur tin ku laga. Nos ta gusta kome ku e suku, kome, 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 kome. Tambe ta afektá tantu nos salú físiko, mental, anto despues souiso e tin influensha riba esun spiritual. Korekto. Amen. Juist, juist. Asina, p'esei, danki pa pa highlight e parti atrobe. P'esei mi a bisa karni i tur otro kuminda òf alimento dañino. Suku me ta un kou masha, ya, ta un kou manera bo ta bisa Jan, e ta, e ta, e ta masha dushi mes, pero e ta masha dañino mes. Pero, pero bo sa Steven, e, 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 e battle ta e karni. E bat, einan hendenan ta bira loko mes riba bo ku nan ke dal e ora e sera pasobra nan te koe nan ke sinti dushi dje dje. Anto einan e problema ta sinti ku nan ta bira bo enemigo ora bo bisa nan asuntu dje karni ei. Juist, juist. Anto, ya, mi ke tuma mas tempu di bosan, pero wak, enemigo ta masha masha astuto me. Bo sa ke el hasi? Bo sa ke enemigo hasi? E di laga nos ban traha un vleesvervanger. E ta uiteindelijk, uiteindelijk nos ta keda den meun loop. Meun loop nos ta keda den dje. Anto, wak, bo sa kuantu, anto wak e stadistika, bo sa kuantu adventista haña ta haña kanser tòg? Ja. Dice, pero anto nos ta come vegetal, kiko ki tantu ku ta muri di kanser. Wak e? Pasobra dikon e alimento ku Dios a duna nos ta alimento eigenlijk plant-based, plant-based diet. Amen. Amen. Bo por manera, anto kaminda bo mes ta traha bo ko, kaminda ku ke men ta abo mes no un ko, ku por di ser tin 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 un aña pará den supermarket, ya, yen konservar konservar middel. Conserveermiddel, sí. Conserveermiddel, sí, p'e p'e keda bon, anto ke men nos tin ku wak bera su kora bon. Komersio, tur loke nan ke ta gana sèn, ke men nan no ta interesá ku bo ta biba o muri, bo bira malu ta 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 bo asuntu, basta nan a gana. Anto nan sa ku hopi hende a a bira konsiente di pa kome kuminda mas saludabel, di ok, nos ta bay hasi kiko vegetal, pop sin suku, cola sin suku, esaki vegetal, ke men un engaño. Kede un bachi pa pa Satanas, pa Satanas ta carbon dies bia mas tanto el a cambia su tras su tra su Estrategia. Anto antes e tabata patras di cortina Si nos wak awor ke ta bisto. Mi ta wak un video mi mi hinta aworato na riba Facebook kaminda un gai ta si yega sinta den publico kaminda di patras un gai ta sali ku un arma i kandela. Pero Dios tabata bon ku e arma i no ta tin bala rumannan. Ke men di Satanas awor aki ta den dia kla e ta traha e no ta traha marduga mas. Di dia kla ta ora awor aki. Juist, juist. Ke men pidi laga nos ta hopi kuidadoso, mi rumannan, manera mi ta bisa rumannan, ami mes ta af en toe mi por kome e karni vegetal ku ta di soya ei, af en toe. Manera tin kos asina mi ta dale, pero for de rest na kas nos no ta kumpra nan. Mi kasá ta ègt traha, ku ta ku e berein, e ta kiko, e ta to. Anyway, e ta traha e konnan e mes, pasobra e konnan ei hopi ruman ta muriendo, hopi ruman adventista ku kanser, pasobra e engaño ta asina ei, kiko vegetal, talno vegetal, tur kos vegetal, anto uiteindelijk e konnan ta yen yen di kosnan pa tene bon, p'e daña, p'e kiko, p'e yen ko. P'e smaak bon, anto e kone tur ta malu pa nos salú. Ke men laga nos ta ojo riba esei, Satanas ta astuto, anto e ke laga, bo sa ke e kos di mas vervel ruman, e ke laga e reforma pro salú mustra ke no ta sirbi. Pasobra si. Quote en quote, nos ta come vegetal, anto muri tog, trempan cu cancer, anto ki ta e beneficio di ta un vegetariano? Bo ta muri men cu mi ta muri, of es mas, ami ta come carni keda bon bon, abo a muri cu cancer, comiendo vegetal. Wak con enemigo ta hacié? Siendo cu Dios a bisa nos plant based, Genesis un 29. Ey, nos tin cu bay. Ok. Amen. Pero esei nos ta kue den un otro les. Mi ke tende ruman, nos a bula ora me. Pordona nos p'esei. Pero ok, nos ta bai clausura aki nanan. Mi rumannan stimá, Hesus di, Bo tin e nomber di ta bibu, pero bo ta morto. Ku Dios yuda nos pa nos ta bibu. Si nos ta morto, pa nos pidi Hesus ku ta resurekshon i bida, lanta nos for dje morto spiritual, pa nos por biba. Ok, laga nos sera di un palabra di orashon. Tata di amor, awe nochi, Señor, nos ta gradisí bo, Tata, pa kada un ruman ku a subi kompartí ku a subi pa skucha. Laga ku e mensahe aki, o Tata Santu, tur loke ta korekto keda klabá den nos mente i asina nos por pone nan na práktika, o Señor. Kada un di nos, inklusive mi tambe, yuda nos, o Tata, so fásil pa papia, pero Señor bo ke práktika. Bo ke tur loke a wòrdu bisá wòrdu hibá den práktika. Anto einan hopi be nos ta faya, pero einan nos ta pidi nos, nos ta pidi bo Tata yuda nos, pa en bèrdat nos por ta lusnan, pa hende mira ku hey, esakinan ta papia pero nan ta aktua tambe. Nan ta bisa un ko i nan ta bib'é. I ta esei nos ke awe, Tata, pa bo nòmber wòrdu glorifiká i asina e hende por mira ku tur kos ta posibel en bèrdat pa esnan ku ta kere, i tur kos nos por den Kristu ku ta duna nos fortalesa. Danki, Tata. Nos ta gradisí bo pa e tema awe nochi den e nòmber di Hesus. Amen. Amen. Blessings. Danki, brother. Bendishon. Amen. Dios bendiciona ruman Peles. Bunita nochi, rumannan. Bunita nochi. Bendicion rumannan. Keda den kompania di Kristu Hesus. Amen. Gloria na Hesus. Doei doei. Masha dia.